Шумбрат уледе вечкевикс эрзят, шумбрат уледе ялгат. Мейсь мон течи мизолдан, кенярдан. Мон кирдян кедьсэнь книга, конань мон монсь путыя конёвс, сон конёвс арасель. Те книганть сёрмадызе Андю, Валдаш Андю. Те книгась механика эрзянь кельсэнть. Мон ванан те книганть лангс, ловнан сонзэ ды ледстнян, кода минь пшкалекшинек Мордовия Республикань прявтонтень, прявтнэнень эрзянь гимназиянь панжомадонть. Ну, нама, кирдивиесь аволдась кедьсэнзэ, сонензэ те а эряви. А вана эрзятнень ютксояк муевсть ломанть, конат кармасть пижнеме, кода тон кармат, рузокс, как ты будешь преподавать, на эрзянском сказать ничего нельзя, терминов нет, ничего нет. Весе ули, ялгат. Весе ули, эрзянь кельсэ мон ловныя. Лездасть Витава Яськинань ды Зинёронь Сантяй, ваннызь сынь весе сынь эрзянь кельсэ кортыцят, ваннызь, кода весе сёрмадозь, ды максызь валост весе сёрмадозь паро ладсо эрзякс. Тесэ формулатне, артовкст мазыйть. Мон путан мейле ванмот, фотот теян, видеонтень путан, тынь несынк. Те пек мазый книгась. Истят книгатне минек пек эрявить эрзятненень. Мон арсян, Андю седе товгак карми важодеме истят книга, истямо книга лангсо. Паряк, лия дисциплинаньгак. Ансяк монь ули течи энялдомам. Ну, лиясто марятан ломанесь мери, кода эрзясь ёвтамс, я люблю свой народ до глубины души, да? Мон вечкса эсь раськенть ойме потмаксос. Мон арсян раськенть эряви вечкемс зепе потмаксокс. Мон тердян лездан, лездатано ломанентень. Сон тейсь пек покш тев. Эсь вийсэ, эсь шкастонзо, эсь ярмак лангс. Лездатано сонензэ. Ды паряк минек теде мейле седе ламо кармить книгат, паряк кияк сондензэ башка ушоды таго мезе сёрмадомо, таго мезе тееме. Вейсэ идесынек эсь раськенть. Эрьва Монтяло, видео Монтяло, минь путтано невтевкс, тосо карми паргозо Андюнь, мон энялдан, эрзят, кинь зяро ули мелезэ, кинь улить та-кодат ярмаконзо, кучтано, лездатано цёрантень, сон теи пек покш тев. Бути минь тень тейсынек вейсэ, минек весе лиси, минь раськенть идесынек. Сюконян весенень. Вастомазонок.